Little sermon kan chang ta hi. A sa takin, mi thuoi tum thuoi Lalpa chu inpakin um sien la. Kei hi, Khuonglung ka umna hi, khaw tieng am a na ti khawm hi, a hre naw hi, thangthar hi tam tak el um in ta. Chuong lai chun, fena hunhai hi an tak em em a, Khuonglung tieng, fur lai lem chu motor um lo ke kha, ke ngut a, hung thaw hlak a na. Vawngzawl Presbytery moderator hi, paidala kawng bei a na. A chin chang khawm, ruol ṭhahai khawm, rawn phak lo, thil ṭha khawm, hre thei lo ka nia, chuleiin chun ṭhangkaina bek bek chu a um ta el ding. Amiruokchu Pathienin a mi ṭhuoi a, chun ruol ṭha ṭhuoituhai an mi ṭhangpui a, hi chen ka tlung phak chau a nia, ka lawm khawp el a. Chun ei kohran chanchinhai hi ka hang hriet met met ta, hma tienga hmalak dan ding ka ngaituo a. Amiruokchu khuolram hratna ni leiin hma tienga hin iengtin am ruol laiin ka la ṭhang thei nawk ding ti hai dam ka ngaituo a. Vawizan hi ka hun tawpna khawm a ni el ta ding ti hai dam ka ngaituo a. Chuleiin chun, ka ta ding chun chu hun ropui tak el a nia. Chuong lai chun, mi hriet thiem ka nuom a, ṭawngṭaina dam in sunga a mi lo ṭhangpuitu West Lalhmathuoi, vawizanin hun hmasa tieng Pathien chawimawina hla hung sak sien la ka nuom a, chu chu hun tir tir tak ka ni sien la khawm, aman Pathien chawimawina hung nei sien la, ṭhang a ti. Kei hi chu tlang tawk thei, kuta thil thei dam le, mei ka dam sung tum dam, hripui dam umna hmun tlung kan ni ve si naw, ram sung hming thei ruol lo, suolin a ngam thei lo, ram chu tlung kan ti lem. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lalpan rel naw ni, ka ram inhming naw ni, ka nun buoi ngai naw ni, iengkim ka tuokhai hi, ama hrietpui ka nih. Report ding khawm hi ieng ieng amanih lo fe hmasa khan an lo report hlak a. Chuonghai chu hi moderator ka ni sunga thil thaw pali vel, pathum vel um a. Chuonghai chu zuk hril tang lang. Vawngzawl Presbytery Serona Mission Venga biekin lungphumna ei nei a. Chu chu nia, pahnina chu iengtik lai khawma la um ngai lo ni awm tak a nia, Mahur Pastor Quarter laia mi khi. Chu chu zo huna chun hawngna ka nei a. Chu chu pahnina ni sien la, chun danglam em em a, ṭha em em ka zuk ti chu Vawngzawl Presbytery Choir album siemna khan release ei hang thaw bawk a. Chu chu iengtik lai khawma ei la nei ngai naw, thil thar hlak ei hang thaw a nih. Chuonghai chu a nia, chun vawizan hin mi ei tam khawp el a, ei thupui ngaithla lo um ei ta, ei chang, Ei thupui khawm la hre lo tam tak el ei um ka ring a. Chu le inhme chun ei hang hril ding ni sien la, subject tak tak kha chu ni chuong naw nia. Ei subject chu Pathien Lalram sukning ruol lo a nia. Hebrai bung 12, chang 28. Chuongchun ram sukning thei ruol lo ei nei leiin lawm ei tiu, inza tak le ṭiu tumin a lawm zawngin Pathien rawng chu bawl ei tiu. Ei Pathien hi mi kang hmang thei mei a ni tak zet si a. Chu chu hang tiem sa a nih. Tuta ei ngirhmun chie hi Vawngzawl Presbytery inhma chun ka lo ngaituo bek bek naw a. Vawngzawl biel chen hi ka phak chun hun raw se ka tia, Presbytery tieng pang hi ka lo ngaituo phak bek bek naw a. Ka hang lut khu chun hriet ding hi, ngaituo ding hi tam khawp el a. Ka lo inching naw chu ka lungrila ka zuk sie pakhat la zuk hril ka tih. Ei Presbytery biel biel tein ka ṭhe a. Nangni chu ka ti naw a, kei hin kan suol tir a ni chu, a biel biel hin. Chu lai chun Mahur biel le Saron biel hmun khatin kan ṭhang tir a. Zinamral biel le Zinamphai biel a group-in kan ṭhang tir a, kan insiel tir a ni chu. Kha lai khan Mahur biel le Saron biel an hung ṭawng dan kha kan siel ni chu. Keini chu khawpuia um kan nia, lekha thiem khawm kan tam a, mi nei khawm kan tam a, motor nei khawm. Chun kan khawsakna ram chu Guwahati dam, Silchar dam, Haflong dam a ni a. Ti te khan kan inṭawng tir a ni chu. Kha lai khan mi Zinamphai tieng, Zinamral tieng hai kha kan insiel tir nawk a. Anni tieng chu Silchar hnai a na an var a. A ngai a ngai a, nangni chu, keini Vawngzawl biel chu kan ṭhang bek naw. Anni tieng chu ka zuk inṭawng tir kha. Khai, hril hril naw tu nangni hi. In ram khi vai rama um in nih. Inzunna ding hmun khawm in nei bek naw a nih. Changna ding a um naw a nih. Keini rama khum en tu. Hi pi Hmara inthawka thlang tieng phai inhawi tak el khu, Kanan ram ang el khu, Presbyterian ram a nih. A renga khu Presbyterian ram, ram le tui hai, thing le lung hai khum en tu, a sunga sa hai dam, vate hai dam khu. Khu khu ei ram tak tak a nih, nangni chu mi rama um in nih. A hung ti nawk a. Kha khan, a tawp tawp khan Vawngzawl biel kha a hung ṭawng nawk a. Ngai tu bawi hai, a hung ti nawk. A upa tak a ni nawk, kha ngai. Nangni phai ram, ram lum taka um hai in na. In lu a lum a nih, in buoi ta. Chuleiin chun in varna dingin hi Vawngzawl tlanga khi hung kai unla, boruok hung hip unla. Chu taka inthawk chun iengtin ta khawsak ding am a nih. Zinamral tieng ni sien la, Mahur ram tieng ni sien la. Chu taka inthawk chun hre suok in tih. A ta khan an to thei ba. Chu chu ka zuk hril nuom a ni chu. Chu chu ei Presbytery a ṭhatna ni chu. Chuong lai chun a kar le hung unla khi prayer home a um a, hung ṭawngṭai unla in nauhai le. Chun prayer mount a um a, tlang inhawi tak el thingbunga khin. Chu taka chun chu Maibang tienga mi dam, Guwahati tienga mi dam, vaihai an hung a. Hi taka khin thawhlawm bawm a um a. Vaihaiin 500, 1000 dam an sie hlak a nih. Chun cross lien tak el khin hla dam an inlak a, khang ang khan an um hlak a nih. Hieng hai khi a kar, a ṭhenin an lo thei ta. Ana chu ka ring dan chu iengkhin thaw thaw an ta, naupang te te hai khi. An nu le pa, nakie le hung tar an ta, hung thi an ta. An nu le pa an khawsakna ram ka ngaituo an ta. Chu pha pha chun cross bula hla an inlak hai dam ka ngaituo an ta. Thlaphang luoin Kristien a ṭhen ṭhen chu hung lut an ti dam ka ngaituo a nih. Chu ngai dam chu ka ngaituo a, thil ṭha tak a nih. Chuleiin chun eini hai hin Vairam tieng hi mandir kawla khawlai le hai dam hi ṭhen ṭhen chun ei ngaina nawk a. Chu ngai chu a remchang naw ti thu ka zuk hrilna a nih. Chu ngai chun mipui harsatna sum ei harsa em em a nih. Tuta album Vawngzawl Presbytery-in ei siem hai khawm kha an thiem em em a nih. Chun guardian hai, nuhmei hai hla an sak hai dam an thiem em em a nih. Hieng ang khan Mizoram hai Liandingpui an ti hai dam khun an sak suok ka ring naw. Mi Synod Choir hai le khawmin Vawngzawl Presbytery Choir hi thiem lem an ti ka ring a nih. Amiruokchu eini harsatna ei nei a, sum ei nei naw, ei material hai hi a ṭha naw. A ni ding ang takin ei rawl hi suok thei lo. Music khawm um thei lo. Chuleiin chun ei hla sak thiem hai hi ni ding ang takin an fe suok thei naw a ni chu. Choir hai khawm. Anni hai chu, eini chu sum tlawm te te an hung nei a, hla sak inchukin, fak ding khawm nei lo, bara ding khawm nei lo, khang ang khan inhmang sa rumin, an hang inchuk a, an hang thaw el chuan a, an sek khawp el. Thuhriltuhai khawm hi ei ngaituo a, Mizoram thuhriltu an thiem ei ti hai dam te. An material hai a ṭha. Kei khawm hril lang ka thiem el thei. Lalpa an ti khawm a, Lalpa, pa, pa, pa. Khang ang khan na material. Chuleiin chun ei ramin ei poimaw chu sum ei poimaw. Chun thei sien chu lo fe hmasa hai kha bazar hai dam hmun ṭhatna neiin, khawlai hmun khawm ni raw se. Ram hi a hmun hmunin lo nei hai sien chu, tuta ṭhangthar hai chu in hi a sawng a sawngin bawl ei ta. Khang ang khan ei hung into del ding a nih. Chuleiin chun ram sukngir ruol lo ei ti chun, hi khawvela ram hi khawm hi a poimaw em em a ni chu. Chuleiin chun ei ṭhalai hai, ei kohran hai hi a ni ding ang taka ei ṭhuoi naw chun ei kohran ram hai an muong naw ding a nih ti hi ka hmu a. Ei nunghak tlangval hai khawm hi a ni ding ang taka ei sawr naw chun ei kohran ram hai an lut nuom naw ve, an lut nuom naw ding a nih. Chuleiin chun ram ṭha, ram nei dan ding hai khawm hi ngaituo inla, ti hai dam ka zuk ngaituo a. Amiruokchu tuhin chu hi lai ruom hai chu ei nei ta naw. Tuta guardian khawm hi compound nei lien pawl a nih ei ti a na chu. Hang changkang hang nei met inla, awm lo lo keini hai dam motor nei inla chu, motor park ding um ta lo. Chuong chu Serang tieng khawm um bawk lo. Chu chu ka zuk hril nuomna chu, Zinamphai biel khawm ni raw se, Zinamral biel khawm, Vawngzawl biel khawm ni raw se, tlangram angin ei um a. Tuhin ei ram hai hi, biekin inleng tiet tiet, A khual ram nei ei nei ṭhak naw. Hi ngai khawm hi Silchar, Guwahati ang tho a hung ni ta, motor lang tlung vawng a la ke le ram ei hung insuon ta, tu khawm khin ram inchawk a ṭul el an ta. Chuleiin chun a thei phawt chun biel danghai khawma ram nei lien dan ding ngaituo ei ta, chun field zawlhai dam lo siem ei ta, chun huonhai khawm a thei ang patawpa tam dingin lo inbuotsai inla ti chu ka hmu suok, ka zuk hril ni sien la. Chun mihriem mizie, Pathien awi hmasahai chanchin zuk hril nawk lang. Khawlaia inthawka hung am an ni aw ti hi a ṭhenin Mizoram an ti a, a ṭhenin Manipur an ti a. Ka hriet dan chun a tam lem hi chu Mizoram hma inthawkin Silchar an hung pan a nih. Silchar vel an um a, an hung kai pei a. A ṭhen chun eini tlangmi lo vat mi an nia, sa that mi an nia, ram hnuoia tlang ram rama hin an um a nih, an ti a. Ka ring ṭhat le kei chu an naw. An hung bel tak chu Silchar phairuomhai khu tlang rama hung maksan a, Cachar phairuom inhawi tak el khu an hung bel a nih. Amiruokchu khang lai khan an hril ka lo hriet chu sakhuona le sakhuo inthawi hlak mi an nia. Chu taka umhai chu, Cachara umhai chu Hindu an nia, inthawi hlak an nia, annihai kha an hung tam pei a. Anni kha le khan an in Pathien biek dan khan ang naw lei khan an hung zam tum pei a, ṭhen chu Muslim an nia. Chuong ang chun an hung suok pei, an hung pung pei a, an hung kai pei a, hi tlang rama khin an um a. Vaihai chu hnam dang, ram dang chu an hung nuom tam naw lei khan an um sawng a nih an ti. A san chu ei hnam reng reng hi an sakhuo kha an chel nghet a. Hnam dang le khawm innei lo, sakhuo dang le khawm fa pawl lo, riek pawl lo, um pawl lo. A hran leua Pathienin Israelhai a hrana um dinga a ti ang khan, hnam thienghlim ei nih. Chu chu a ni, ei nina tak a ni chu. Chuleiin chun NC le tlang rama hin ei lo um a. Chuong lai chun kum 1921 lai vel kha, kha chu Pu Kama, Pastor Kama a hung lut record kha nia. Ama khawm chu ieng chen am a lo invelpui ding, a lo invangvaipui ding. Chu hma chun aman chanchin ṭha hung puong suok a inthawkin eini Hmarhai chu inrang deuin ti ngai ti, Kristiena an hung lut a, zaa za maksan um lo, Kristienin an ni ta bel a nih. Chu taka Kristien an zuk ni a, an zuk nghet thei el na khawm chu ka ring dan chun kha hin thingpul lung an bul an biek laia an sakhuo biek kha a chieng, a thienghlim lei khan Pathien khawmin a ditsak a, Thlarau khawmin a pawl nuom bik ni dingin ka ring a nih. Chuleiin chun Kristien ang nan ang nia inthawkin, ka ṭawng thiem naw chu mi hre thiem el unla maw. Ei Hmar ṭawng hi thiem dek lo ka nih. Chu chun Kristien an hang nia, Thlarau malsawmna revival nasa takin an chang nghal a nih. Kha Kristien an ni hma khan NC Hills-a hin Kristien chanchin ṭha a lo um dai ta. Amiruokchu lo suok thei lo a nih. NC Hills-a eini hma daiin hnam dang laiin Kristien an lo um dai ta. Anni hnunga eini Kristien ei hung lut a. Chu taka Kristien ei hung nia inthawkin, missionary sin ei thaw a, hnam dang dang laia retheinahai, rinumnahai tuorin nasa takin ṭhang an hung lak a. Chu taka inthok chun LCL-a chanchin ṭha kap darin a hung um ta a nih. Chuleiin chun eini ei sakhuo kha ieng sakhuo am a nih ti mi kan dawn a, a hril thei an um naw a ni chu te. Chu chu ei danglamna tak. Chuleiin chun eini hai man khi chanchin ṭha man sapui bangna an lo ti, an dik a ni ka ti a ni chu te. Eini chu ei sakhuopui kha ei theinghil tawp. Ei pastor hin chu an sakhuo chu la hril thei a ti ka ti, Hindu am a ni ding maw. Um dan hai ka hril thei a ta. Eini ei sakhuo ruok kha chu hril theiin a um ta naw ning a ti ka ti a nih. Chuleiin chun eini hi Krist chanchin ṭha man sapui bangna an ti hi ka lo ring ngai naw chu a tak tak a ni ti hi ka hriet ta. Chuong lai chun poimaw a ka hriet chu Kristien ei nia, ei vai rama dam ei um a, ei hung lut deu deu a, thiemna varna ei ngaisang a, ei hausa a, kha khan Kristien ei nia inthok khan sawrkar tienga khawm, politic tienga khawm, NC hi chu eini neka chungnung a um ṭhak naw ti thei a nih. Zemi pakhat le kan lo hril a, keini chu Hmarhai zara lekha kan hung hriet a, mi ang kan hung ni chau a nih. Zemi khaw sunga Kristien hai, sikul teacher hai kha keini mi an um, hnam dang an um, Hmarhai chau a nih. A mi sukvartu chu politic khawm ni sien la, khawvel thila khawm Hmarhai an thawka mihriem kan ni chau a nih, an ti le chu, an dik a nih. Chuleiin chun council, Haflong ei council hai khawm tin hma chun chu serviceman hai kha thuneitu po po kha eini hnam hi, eini Hmar nauhai. Chu chu Kristien ei ni leia chuong ang chu ei ni a ni chu. Kha hma met khawm khan Mahur hi ei bial bawk kha, ei Presbytery bawk ang hril inla. Garden le Saron ti hai Mahur-a ding chun chu mi inzat tak el ei khawlai ang le lema naupang ka ni a, mi angin sakhuo kan hring naw chu. Hnam dang hai, ram dang hai en dan kha. Hmar ka ni lei khan sakhuo miin an mi ngai nghal a ni chu. Chuleiin chun hi ram sung po po khawm hi ei thuneina ang a ni chu. Ei thuneina naw chu rel chie ei thunei nawna a nih. Ei nuom nei sukchak thei naw ti thu chau a nih. Amiruokchu khang lai khan ei zalen deu deu a, ei zalen deu deu a. Mi pakhat lekha ei hung thiem deu deu a tu khawmin lekha thiem hai hi Holy Bible kohranin ei pek hlak a nih, lawmmanin ei pek hlak a. A thiem thiem kha first division hai dam ei pek hlak a nih. Pakhatin a hril nawk chu ka ni hin Muslim hai a nei a, Guwahati tieng a um a, a ti a. Ka hang fe a, ka nin, Bawiha, Holy Bible hi a um a. Ka tiem chuong ta naw a, chuleiin chun chawi kir nawk ta rawh, a mi ti a ti chu. Chuong ang chu, hnam dang dang le ei um pawl, ei um pawl a, tuhin chu ei pi le pu hai le ei khawsak dan hung danglam deu deu a. Chu nu khawm chun a lungril chun ka ring nawtu nei ka ta, ka nei zo a. Dit tawkin bei ka ta, Kristien a ṭhuoi lut ka ta ti khawm chu nel thei. Amiruokchu ṭhuoi lut nek nekin ama lem kha an hmang lem ta. Chuong ang chun ring nawtu thingbul lungbul ei pek laia mi le inthawina sai hmun khata fa ngai lo, riek ngai lo hai khan Tuhin ei nun kha a da deu, a da deu a. Ringnawtuhai le dawn naw ding ding puja damin ei dawn khawm ta. Ei cheng khawm ta. Mandirhaia puja an hmanghai dam khu ei naupanghaiin an en nuom em em a ni chu. An en nuom a, an mit a lak ta. Chuong lai chun ei incheinahai khawm hi ei inzapui zo ta ṭhenin chu. Sari kei ding dam, bawknal ding dam. Chuonghai chu nuhmeihai khawma ei ngai poimaw deu deu a, ei ngaisang a. Pahai khawma, mani Sângram mi tihai le chun, vai le vai ang anga hang khawsak a, hang umhai hi ei nuom zawng an ta. Chuonghai chu khawlai hmun am a na ei ti chu. Hieng Sângram ti naw ro, Vawngzawl bielhai khawm khin, vaiin an hung del chil a, khanghai kha ei hmu nuom zawng, ei hriet nuom zawng, ei ngaina zawng kha a hung ni ta pei a nih. Ani chun, eini hi, khanga ei ram ei nei sun, NC la dinga ram ei nei sun chu Vawngzawl Presbytery chau a ni ta, ka ti a nih. A dang hi ei nei ta naw. Chuleiin, la hi taka ei ngirdohna ding chun vawizanin pahai tieng kha ni bek bek lovin, ṭhalai ei ta nei, ṭhalai tienga dingin ei hang hril ni sien la. Chu taka sukhnîng ruol lo ram ei um zing theina ding, hi rama Pathien rawng ei bawl zing theina ding chu a poimaw em em chu vawizana Vawngzawl Presbytery thiempuhai fe khawm ei nia. Lawm ei tiu, inza takin, inza takin Pathien rawng bawl ei tiu, zalen lawm ei tiu. Chun, ṭi pumin, ṭi pumin rawng bawl ei tiu. Chu chu, vawizanin, ei ngaituo ding chu, ei ṭinpui ding chu, ei rama hin, ei Vawngzawl Presbytery hi a ṭiek pha pha chun, NC Hills-a hin ei chan ding um naw ti hi ka ngaituo a nih. A san chu, hi lai hin Zoar le Sharon ramri ei nei a, Lion Garden le Hebron ramri ei nei a, lai hnai ten hi tlang ei hang kai a, Thingbung, Gilgal, Muolkoi, Vawngzawl an inri pei a, a suk tieng Hnachangzawl an inri pei a, Muolleng, Borarkap, Mauchar, Phaipui, hienghai ei ram a ni a nih. Chuonghai dam chu tuta khawpuia ṭhangtharhai, lekha inchuk thiem, lekha thiemhai, in hriet naw ding, in hriet poimaw em em a nih. Hienghai te te, hi vai ram el chau hi lungril pe naw mei liu. Hi laia ei ram, ei Presbytery sung, ei lungril pu mei tiu, sie tak tak ei tiu ti hi ka nuom em em a nih, vawizanin. Chuleiin chun, ei ram, vawizanin kohran dang khawm ei um el thei. Kohran dang a um ei tiu, amiruokchu ei inṭanna ei pul hi Vawngzawl Presbytery ti hi lungril takin ṭawngṭainain hre ngei ta, ngaina ngei ta, ei thaw thei chun thilpekhai khawm pe ngei ta. Chun Ngaiban tlang um a, Lakhipur delegate an um, ana chu ei bulpui, Mother Church ei ti chu, ei ta dinga Vawngzawl Presbytery, ei ta dingin ei Jerusalem a nih ti hi hre inla. Chun hnam dang danghai ta ding khawma, ṭawng danghai ta ding khawma poimaw chu, Assam rama dingin a poimaw em em a ka hriet chu Vawngzawl Presbytery hi hnam danghai khawmin ei bulpui, chanchin ṭha thedalna lungsuongna a nih ti hi ngai poimaw hai sien la. Chu chu a ni naw, chu taka inthok chun Pathien zara ei pi le puhai ang khan malsawmna ei hung dong a, anni khat ang khan chanchin ṭha puong dar dinga ei fe suok thei chun, ei ṭhalaihai khawm, nu le pahai khawm, anni khat ina an um chawk chawk ngai lo. Khawtieng khawtieng amanih, phing ṭam dang char thihai khawm huomin an hlan hlak a nih. An khang ang khan einihai khawm ei um a ni chun, ei ram hi hung ngir dawk nawk a ta. Chuleiin chun sawrkar tieng khawm ni raw se, sum hning ruol lo ei nei ding a nih. Amiruokchu tuta ei fe anga, ram dang hnam danghai khawsak dana khawvel ropuina hausakna ei hnawt pei a ni chun, chang 29-na, ei Pathien hi mi kang hmang thei mei a ni tak zet si a, a kang hmang thei, a mi kang hmang ding a nih. NC lei iengkhawm chan nei naw mei nih. Ei kawng hmang pei ding, tu khawm khun vaihai, ei ramhai an hung lut pei, ei ramhai khu, einin ieng a ding ei ti naw khawm kha, a lak tel, a lak telin an inchawk nuom zing a nih. Chu ngaidam chu an mi hung hnawt zam nawk ding ti ring a um a ni chu. Chuleiin chun Israelhai kha Mosie ruoi khan tuipui an tan lai khan, hnung tienga inthokin Pharaoh sipaihai khan an hung hnawt a. An en en khan ṭi um em em a nih. Amiruokchu anni kha suna sumin, zana meiin a ṭhuoi a nih. Khanghai khan meiin a ṭhuoi zing lei khan a kang thei, a kang hmang ding a nih. Anni ta dingin ṭi a um nawk a nih. An chung tieng meiin a ṭhuoi zing a nih. Chuleiin chun India hin, Assam ramin, NC-in, einihai hi sukbohmang an mi tum zing a nih. Plan an hung siem zing a nih. Amiruokchu ei Pathien hi mi kang hmang thei mei a ni tak zet a nih. Chuleiin chun einihai thuruol taka revival ei chang a, hlim taka, nghet taka Pathien rawng ei bawl chun sukning ruol lo ei ni ding. Pathien ruok chu, Pathien ram chu sukning ruol lo a ni sa a nih. Amiruokchu a mihriemhai an hning det det ei nih. Inhning det det ei nih. Israel ram, Lal Saula rama khan Pathien ram sukning ruol lo a tel lai zinga khan, Lal Saula a suol leiin a ram khan hning a. Ama khawm a sung le kuohai khawm tharin an um. A ram mi khawm tharin an um. Pathienin hriek a nei a, lal dinga, Lal David tak ngei khawm kha an hning a, a ram sunga um lovin, ram danga tlanin, puk a dan an thum hmang a nih. Ṭi dawr dawrin hun a hmang a nih. Chuleiin chun ei Pathien ram chu sukning ruol lo. Amiruokchu einihai hnawt zam, hmelse taka that a um khawm ei la tuok el thei. Israelhai kha tuipui an kan lai khan meiin a ṭhuoi a. Mei chu tu kang ding am? Hi khat hnung tienga sipaihai chau am? Anni ta ding khawm khan ṭi um a nih. An chunga khan mei a zuk kang, kang hmang dinga kha zuk um el ve thi sa nih. Tulaia ding chun nuclear a ni zing a nih. Ei chunga hin Pathien nuclear hi a um zing a nih. Chuleiin chun ṭi pumin a rawngbawl ei tiu. Ṭi dek zing pumin um ei tiu ti hi ei hang nuom em em a nih. Chuleiin chun Mikhuol umin ei um ta, tuhin chu mikhuol ei ni el ta. NC ram, ka ram ka hnam khawm ei ti ngam ta. A ṭhen hi chu, ei mi hausahai hi, an hang hril inhnik a chu ei ram hi, Mizorama ram an lo inchawk dai ta, ṭhen a tam lem hi ram nei an ni ta. Inhnik det det a um ei nih. Mizorama ram nei dam, Guwahati dam, hmun dang dang a hin, ei mi hausahai chu, ei mi thiemhai chu, ram ei an lo nei a. Pasil ruolhai hin chu, ei umna hmun ela khawmin, ram ei nei zo naw, in nei zo lo hi, tam tak el ei um a nih. Chuleiin chun ei ram hi, sukhning ruol lo ei ti hi, a tak tak am a ni aw, ei hning an naw am a nih, ei hning zing an naw am a nih. Chuleiin chun, vawizana inthawkin inla thar nawk ei ta, mei meia um ta lo dingin, ei ram ngeia um ei nih. Ram dang vel naw ei niu. Ram dang mi ei ni nawh. Mizorama khawlai ram rama um inla khawm, ei ta dingin an hawina ding um nawh. Ei thuneina ding um nawh, ei thlamuongna ding a um nawh. Ei ram ngeia hin nghet taka bu khuor dan ding hi siem ei ta. Chuleiin chun, hi hi ei ram a nih. Assam sawrkarin mi hung hnek sien la khawm, ei chunga a mi vengtu chu meia um Pathienin, meiin a mi ṭhuoi a nih. Modi-in mi do sien la khawm mi do hne naw nih. Laia tu khawmin a mi do hne naw ding. Chu chu ei hmaṭhuoitu chu Lalpa a nih ti hi ring ṭha ei tiu. Chun ei ramhai hin lut ei tiu. Khawla hmuna ei ram, ei Muangzawl Presbytery sunga hin, hmun dang danga ei leng hlak a, en nuomin, a ram inhawina in khawlai lai am a ni thu lai chu motor ei lak a, ei nau le tehai le ei nuhmei ei pasalhai le ei leng hlak a. Chu neka ropui lema chun harsa ngawiin ei Vawngzawl Presbytery sung ngeia Pathienin a mi ruot pek Vawngzawla prayer home-a khun ṭawngṭai dingin fe hlak ei tiu. Chu chu ei ta dinga ei ram siemna bulpui tak el a nih. A harsa khawmin chu taka chun ei nau le tehai le ṭawngṭai hlak ei tiu. Chun hi prayer home-a khin ei nau le tehai le ei thei ang angin fe hlak ei tiu. Thilpek khawm sie hlak ei tiu. Chuleiin chun ei nunghakhai khawmin khawla hmuna ei ram hi ti hi zawng suok ei tiu, fang suok tum ei tiu. USA inthawka missionary hai dam, nunghakhai dam, khawvel ral, Haflong hai dam, Mur hai dam harsatna neiin an hung fang hlak. Eini hai khawm Vawngzawl Presbytery sung hi zinema dam khun, Pathien hminga tui insil dan ding dam maw, khawlai lai am a nih. Chuleiin chun ei ram sungin a thei phawt chun lungril siem ei tiu, ei ngaituona inzana ngaituo hlak ei tiu a, ṭawngṭai ei tiu a. Chuong khela chun tuta angin ei um naw ding a nih a, tuhin ei ram hi Guwahati khawpui, Silchar khawpui angin a khawlai hmun khawmin a hung um ding ni leiin, ṭhang hung tharhai ṭhang lak dan ding hi ngaituoin ram hi lo nei inla. A san chu, tulai chu in ṭha tak tak ei bawl a, ei mission ram ti ding, in ti ding hi um bek lo. Kuva huon ei thaw a, ram lien tak tak el bagan ei thaw a. Khawla hmuna Pathien ram ti nawk ta inla. Pathien huon chu khawla hmuna ti inla. Kuva hi hmu ding um bek naw nih. Chuleiin chun ei ram hi Pathien rana dingin, eini khawmin, ei ta ding khawmin thaw ei ta, ei kohran ta ding khawmin thaw ei tih. Chu chen chu ni sien la ka lawm em em a, vawizanin ei hang lam dil dil a, ei piengna hmun chu Mihriemhai insiengna hmun chu Eden huon a nih a. Tuta inkhawmpuina hi garden-a inkhawmpui ang nei tak zet a chu. Ei insiengna, ei piengna hmun kha garden a ni le. Ei lam dup dup el a nih. Ei hlim em em a nih. Lawmum tak zet el a nih. Chuleiin chun inmawl taka ei hlim ni sien la khawm, ei chu ni lai chu ei renga ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Chen chu ka hun ni sien la, ei hun tak chu. Mal mi sawm pek raw se. Le tuhin lawmthu hrilna, vote of thanks, tawi te ei hmang ding a nih. Le lawmthu hril hi kum tinin ei Pres khawmpuihai hin mak vawng deuin ei ngai a. Ei tuta khawm hril a ṭul ding a nih a. Lawmthu ei hril ding a nih a. Le hi Bawngsawl Presbytery khawmpui, inkhawmpui vawi 70-na an ṭan zan inthoka a tawp zan chen mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien chunga lawmthu ei hril a nih. Le inkhawmpui hi an ṭanna bik takin hi ei unau Mahur Garden, PCI Mahur Garden hi an population le mihriem en chun Presbytery khawmpuihai hang lak thei chi chu a ni rak naw a. Amiruokchu hi lai local-a an nghat hi ei lawm em em el a, kan tlawm an ti a chu. Amiruokchu tlawm khawm hin inthuruol taka kal ei chawi chun ei tam ti khan lang a nih a. Hi hnesaw taka ei tuta ṭum inkhawmpui vawi 70-na ei hmang hi Garden kohran chunga lawmthu ei hril a nih. Chun a bik takin an nghatna, a bik takin Garden kohran, PCI kohran, in tin pa, nu le pahai, an ko le thua, an hnesaw em em el a, chuonghai chunga khawm lawmthu ei hril sien la chun PYF Mahur Garden hi inkhawmpui ei nei chang hin ṭhalai hi an sawt thei em em el a, kawng tin renga mawphurna tam tak khawm an nei a, chuonghai chu hnesaw taka ṭhalaihai khawm inkhawmpui sunga, a sar ni le chun thil dang dang poimaw thilhai khawm sien la, hnesaw taka an mawphurna an nei kha an chunga lawmthu ei hril sien la. Chun hi inkhawmpui sunga hin hi unau PCI Garden hi, biekin hi la zo lo a nih a. Chutaka chun sound system hai khawm hi a la harsa a, an ta ding hin an tum zing a. Chuong lai chun PCI Mission Veng, PYF Mission Veng hai, sound system hi lai tuta khawmpui sunga hmang dingin, tlawmngai taka an mi hmangtir hi PYF Mission Veng hai chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Chun Female Voice, PCI Mahur Garden Female Voice, an ṭan zan khan vawi zat chen hla an mi awi a. A ropui em em el a, hieng khawmpui hun chang lai hin Female Voice ti hai hla pawl ei ngaithlak naw chun khawmpui hi a boring hlak a nih a. Chutaka chun, local Female Voice hai chunga khawm lawmthu ei hril a. Chun PYF hla pawl khawm an nei bawk lei khan an chunga lawmthu ei hril a nih. Chun tuta ṭuma ei khawmpui a bik takin hla ṭhuoituhai, a bik takin hi tlangval Sinlung J. Ronami, a local-in an fiel nangin tuta khawmpui sunga hin, a keyboardist a hung ṭhang hi ei lawm em em el a, a chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Chun inkhawmpui a hungtuhai, mikhuol inla upa le palai, chun pastorhai po po chunga lawmthu ei hril a nih. Chun hi Joint Presbytery sunga hin Presbytery pathum ei um a, chutaka chun inkhawmpui zatin hi kum tinin fraternal delegate pahni pei tir hlak a nih a. Chutaka chun hi fraternal delegates Lakhipur Presbytery inthok le Ngaibantlang inthokin ei hmu a, hmutuhai po po chunga khawm lawmthu ei hril bawk a nih. Chun hi lawmthu hril lo thei lo a i ngai a, Mahur Pastor Bial quarter ei bawl a, ei hmu thei ta a. Chutaka chun hi quarter sunga thil poimaw ṭul tam tak a um a, chuonghai chu thil lien tham el zuk thaw thei ni lo, chuonghai chu tui tieng ni le electric tieng khawm ni sien la, kawng tin renga chuonghai chu a ṭul a poimaw, phal taka mi thaw pektu hi khawtlang GB Pu Singsawngir Hrangkhawl ama chunga khawm lawmthu ei hril a, ama khawm a ṭul a poimawhai a um chun la thaw thei pei ding khawmin a chunga lawmthu double-in ei hril sa nawk a nih. Le hi inkhawmpui hun sunga hin a bik takin hi minutes hai, type vel hai le thil setting hai hi ei lo dei ngai naw a, chutaka chun hi ei pastor Reverend Lalṭhuoifel hi talent a nei ṭha khawp el a, inkhawmpui zatin iengkim finalize lo setting vel le, chun type khawm sien la, thil poimaw ṭulhai khawm, handbook hai khawm sien la, ama mi lo thaw pek a, a lo thaw mai chunga lawmthu ei hril sien la. Le Presbytery puipa fe suok, puipahai fe suok tahai po po chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Le tuta ṭum hi inkhawmpui vawi 70-na hin thuhriltu nikum khan nomination-in ei ruot a. Chutaka chun Reverend Somnath Upadhyay, former Executive Secretary Kachari Tribe Synod khawm sin tam tak nei zing laiin ei ruotna le ei ngenna in tuta ṭuma thupui hme sawt takin a hung hril kha ei lawm em em el a. Ei lawmthu ei hrilna le lawmthu ei hril ruol ruolin, Sap as a token love tieng khan hi dak bawm hi lawm takin hi hung lawm pek sien la. Tuhin Reverend Somnath Upadhyay pek sien a ṭha tih. Le tuta ṭuma hin ordination service ei nei a, chutaka chun fuitu thucha a lo chul a, kum tin ei fe dan angin nikum khan ei lo ruot tang khan Reverend H. Sona khawm tuta ṭuma upahai fuitua thucha ropui tak el a chunga lawmthu ei hril a nih. Le lawmthu hril ding tam tak a um a, hril seng a ni naw a. Vawngzawl Presbytery Office ei nei a. Chuonghai chu Office Assistant hai ti ei tih. Tlangval Hauinsang Clerk ei ti a, kum tam tak la thawk ta. Sum le pai hai khawm tam tak ei pek thei naw, hlaw tlawm ti ei pek a, chutaka chun office ringum taka harsatna le intakna kar khawm sien la, ama khawm office hai sin hai, ṭul a poimaw hai a la thaw thei zing hi ei lawm a. Inkhawmpui tawm hai lem hi chu zana khawm an meng a, suna khawm an meng a, ti ei ti chuong khawp chun sin ka lo he ti a, a chunga khawm lawmthu hril a. Chun hi a bik takin Vawngzawl Presbytery Executive Secretary Reverend Rammunkheihriata, Executive Secretary kum khan charge a lak chau a nih a, kum khat khawm a la tling ṭha ti ei tih, ama khawm sin tam tak a nei a. Sin executive sin el khawm ni loin, pu tieng program tam tak hai na, Synod tieng pang khawm sien la, chun joint tieng hai khawm sien la, chun hi Power sunga BSI tieng pang khawm sien la, mawphurna tam tak hai khawm a nei a, chuonglai ta chun, hi sin ringum taka, hi sawt taka a la thaw thei lei khawmin, a chunga lawmthu ei hril a nih. Le lawmthu hril ding tam tak khawm a um a. Ei hril zawm pei ding a nih. New Zoar, a bik takin unau New Zoar hai, ṭhalai pawl PYF hai khawm ei ngen nangin tuta ṭuma khuo kin hmuin, ṭhalai pawl tam tak khawm, mani sin hai khawm tam tak sin la khawm, zingkar an le vawizan chena hla pawl, ṭhalai pawl tam tak hungin thaw thei ni naw a. Ei lawmthu hril chau hi hung tawk a ngai lovin, sum tlawm ti an thingpui dawn dingin tiin hnai ti kan ti a chu, lawmthu ei hril khela, hi dak bawm hi an conductor khan hung lo pe chin a ṭha ka ti. Le tuta lawmthu ka hril ding hi inkhawmpui sunga thu ni ta lo. Hi Vawngzawl Presbytery ei headquarter Soron, PCI Soron hi kum tin hin vote of thanks ka ngai a, ka hril fuk naw ding ka ti ta. PCI Soron hi iengkima hin harsatna intakna ding la tam tak an tuok ve a. Ieng lem ti chun Presbytery sung ei chak buoi nasa a nih. Presbytery nu le pa ei ti a, committee a tam em em el a, chuonghai department tam taka ei sawr nasa a, anni khawm hnawl lovin Presbytery nu le pa tiin ngaiin, chuong kara chu thaw ding dang thil dang dang hai khawm hi, inkhawmpui hai khawm hmun danga um naw chun headquarter ei ti a. Headquarter hai hi nu le pa ei ti zing lai ni hi na, harsatna hai khawm ei nei thei a nih. Mi tlawm ti ni hai sien la khawm, ei headquarter PCI Soron kohran chunga lawmthu ei hril a nih. Le kha chen kha lawmthu ei hril a nih. Palai hungtuhai po po chunga lawmthu a tharin ei hril a nih. Le kha chen kha vote of thanks ei hril thei a nih. Chin ting pang lo hai lo ta nei ta. Le tuta ṭuma a bik takin inkhawmpui huna hin voi khat thawlawm dawn hlak a ni a hi, local building fund ei ti a. Chu chu PCI Mahur Garden hi thawlawm building fund tiin, chu chu tuhin local chairman hung sien la, a thawlawm chu cheng 2270 a nih. Lawm takin hung lak pek hai sien la, ṭha ka ti. Le mipui hlasakna ei hei nei ding a nih a. Ei hlasak ding chu Lallukhum hlaw dingin page number 201-na kha. Le, mikhuol report ngaithla ngei ei tih. Ringlut 115, inla 81, a rengin 192 ei nih. Ka pawla chunghai hi an ri ka hriet thei naw a, an so par par lei khan. Le, ei chin dan hi hi nih. Hla ei sak zo huna hin moderator-in malsawmna min ṭin a ta. Chu zo chie chun closing vigils mi ṭhuoitu dingin Upa Lalbikvel pulpit-a Bible upa ta. Chu chun puipahai a hung zui kan ta. Chu Chu sumpui kha ngir zing ei ta. Puipahai tuol khan suok chiin moderator fe suokin mipui a mi ṭhungtir ding a nih. damsirna le ṭhatna, Pa Pathien vana mi hmangaina, a Thlarau Thienghlim pawlna le chenchilna chu in renga kuomah a tharin tlung pei raw se. Amen.